4 Kasım 2008. Bir Learjet 45, Meksika'nın merkezinin üzerinde gidiyor. VMC radar taraması. 200 alçalın. 200 MC. Alvaro Sanchez ve Martin Oliva kontrolde. İki pilot da kaptan. Ama bu akşam uçağı Kaptan Oliva uçuruyor. 250 ayarlayacağım Alvaro, tamam mı? Bence iyi. Uçuş özel bir devlet seferi. Herhalde yaklaşıyoruz. Ülkenin İçişleri Bakanı ve beraberindekiler Meksiko City'ye uçuyor. Birkaç dakikamız var. Bana o raporu göster. Juan Camilo Mourinho daha 37 yaşında ve şimdiden Meksika siyaset sahnesinde yükselen bir yıldız. İçişleri Bakanı olan herkes Meksika siyasetinde çok önemli bir kişi konumuna gelmiştir. Devlet Başkanı Felipe Calderon'un bizzat arkadaşı olarak görülüyordu. Ülkenin tavan yapan şiddetli suç oranlarıyla mücadeleyi hedefleyen konuşmalardan bir gün sonra siyasetçiler başkente dönüş yolunda. 2008 Meksika'da uyuşturucuyla bağlantılı suçlar konusunda kilit bir yıldı. O yıl büyük bir artış olmuştu ve insanlar bunun gidişatı konusunda artık epey endişelenmeye başlamıştı. Meksika hükümeti uçuş için bir Learjet 45 ayarladı. Uçurması ekonomik olan yüksek performanslı bir uçak. BMC 15.000 fit alçalın. 6 metre 30-24. 30-24 ile 15.000 MC. Bombardier bu uçağı tasarladığında tasarımı sıfırdan yaptılar ve onu çok daha verimli kıldılar. Daha güvenli, uçurması kolay. Çok kullanıcı dostu diyebiliriz. Düz uçuşa geçmemize 1000 fit. Teşekkür ederim Alvaro. Learjet, Meksiko City'nin eteklerine yaklaşınca pilotlar inişe hazırlanıyor. İniş ışıkları. Evet. Tamam. Mürettebat yaklaşma rotasında önlerindeki uçağı görebiliyor. Bak, Evet. Hepsi önümüzde sıra olmuş. Trafiğe denk gelmişiz. Havalimanının yaklaşılan ucundan gökyüzüne doğru bakarsanız, Noel ışıklarına benzeyen bir hat görürsünüz. Her ışık birbiri ardına sıralanmış ve dengeli, düzenli şekilde yaklaşan bir uçaktır. Yoğun bir uluslararası havalimanı. Meksiko City'nin ana havalimanı. Orası dev bir şehir. O yüzden dünyanın her yerinden oraya gelen uçaklar var. VMC, hızınızı 330 kilometreye düşürün. hızı 330'a düşürüyoruz. MC. Hava trafik kontrolörü Learjet mürettebatının uçak iniş sırasında yerini koruması için yavaşlamasını istiyor. Meksiko City'ye yaklaşmak için 90 dereceden daha büyük bir dönüş gerekiyor. Her şey hızla üstünüze gelir. Hava trafik kontrolörü şu yöne dönün, şu hızı koruyun, şu hıza yavaşlayın der. Burnu yukarı kaldırayım mı? Hayır, şimdilik kalsın. Bu gece Alvaro Sanchez bir bakıma akıl hocalığı yapıyor. Düz uçuşa geçmek üzereyiz değil mi? Evet. Learjet'te Kaptan Oliva'dan daha tecrübeli. İşte hız sabitlendi. Tamam. Her uçuşta en yoğun ve en kritik aşamalardan biri bu. Flapları aç. Sanchez hızlarını daha da azaltmak için flapları açıyor. Burada hava trafik kontrolörü sizi sıraya alır. Havalimanına kadar trafiği hizada tutmak için nereye, ne hızla, ne kadar yüksekten, ne kadar süreyle gideceğinizi söyler. 8800 yap lütfen. 8800. Yaklaşık 9 kilometre mesafede tam da Meksiko City'nin merkezi var. Altlarında 20 milyon nüfusuyla Meksiko City metropolü uzanıyor. Dünyadaki en kötü trafiklerden biri orada. Şehir merkezini bir araba denizi dolduruyor. Aman tanrım!
Bir anda kaos başladı. Baş aşağı döndüler. Yere doğru dalıştalar. Çığlıklar, kargaşa, tam bir dehşet hakim. Hiçbir uyarı vermeden Learjet dik bir açıyla yere doğru hızla dalışa geçiyor. Ne yapacağız? Alvaro! Bana ver. Bana ver. Yardımcı pilot uçağın kontrolünü istiyor. Sen de Alvaro. Kontrol kolunu geri çekiyor, uçağı dalıştan kurtarmaya çalışıyor. Taksi! Ulrike Bjorkstam aşağıdaki caddede taksi bekliyor. Bir anda çok alçaktan uçan bir uçak gördüm. Arkamı dönecek zamanım vardı ve ondan kaçmaya başladım. Ama tabii uçak benden biraz daha hızlıydı. Şehir merkezindeki gökdelenlerden daha yüksek değiller. Binalardaki tabelaları okuyabiliyorlar. Caddelerde yürüyen insanları görebiliyorlar. Buraya kadarmış diye düşündüğümü hatırlıyorum. Yolun sonuna geldim. Hayır Alvaro! Learjet VMC, Meksiko City'nin finans bölgesini mahvetti. Tam bir felaketti. Tanıklar alevlerin etraftaki binalardan daha yükseğe çıktığını söyledi. Uçaktaki 9 kişiden kurtulan olmadı. Kazada aynı zamanda yerdeki 7 kişi daha öldü ve düzinelercesi yaralandı. Ulrike Bjorkstam patlama yüzünden bayıldı ve alevler onu kavurdu. Kötü bir şekilde yandım ve sanki kafamın içinde bir ses duymuştum. Ayağa kalkacaksam şimdi kalkmam gerektiğini söyleyen bir sesti o. Çok fazla patlama olduğunu hatırlıyorum. Arabalar patlıyordu ve bana doğru koşan bir adam vardı. Ne olduğunu soruyordu. Ne oldu? Bomba mı patladı dedi. Ben de hayır uçaktı dedim. Hasta el momento se tiene confirmado, según Marcelo Ebrard, que el secretario de Gobernación Murillo bueno pues ha perdido... Ekipler yangını kontrol altına almak için mücadele ederken Meksiko City kaos içinde. İçişleri Bakanı'nın ani kaybı ülkeyi şoka sokuyor ve hükümet potansiyel bir krizle yüz yüze. Kazanın Meksika'nın uyuşturucu savaşıyla bağlantılı olduğu spekülasyonları hemen başlıyor. Bu olay uyuşturucu kartelleri ve polis arasında yoğun çatışmalar yaşandığı bir yılda meydana geldi. Uyuşturucu karteli suikastçileri resmi görevlileri kendi evlerinde öldürüyordu. Meksika'nın uyuşturucuyla mücadele lideri Jose Luis Santiago Vasconcelos'un da uçakta olması spekülasyonlara katkı sağlıyor. Meksika'da çok güçlü olan uyuşturucu kartellerine karşı yasal eylemde o ön sıradaydı. O yüzden çok önemli, çok baskı yaratan bir işti. Bu kazanın Meksika siyasetine muazzam etkisi oldu. Uçakta önemli insanlar vardı. O yüzden doğal olarak şu soruldu. Bu bir suikast mıydı? Bir hükümet Learjet'inin Meksiko City'nin kalbine çakılmasının ertesi sabahında soruşturmacılar aslında bir suç mahalli de olabilecek yerde çalışmaya başlıyor. Uçaktaki üst düzey siyasetçilerden biri olan Jose Luis Santiago Vasconcelos geçmişte hedef alınmıştı. Çeşitli tehditler aldığını söylemişti ve onu öldürmeye çalışmak için yapılan bir komplo ortaya çıkarılmıştı. Karteller nihayet başarılı mı olmuştu? Öyleyse Meksika hükümetiyle savaşları tehlikeli bir şekilde kızışacaktı. Bu gerçekten endişe verici. Bu artık basit bir suç sorunu değil. Bir ulusal güvenlik sorunu olmaya başlıyor. Ve ülke çapında büyük korku vardı. Halkın endişesini azaltmak için çaresiz olan Meksika, Amerika'dan yardım istiyor. FBI'yı ve Ulusal Ulaştırma Güvenliği İdaresi'ni çağırıyorlar. Kuruldan Joe Sidor bu görevin diğerlerine benzemediğini biliyor.
Uçakta Meksika'nın başkan yardımcısı sayılabilecek biri olduğunu duyar duymaz, bunun çok siyasi bir soruşturma olacağını ve sadece teknik şeylerden ziyade çok fazla siyaset ve çok fazla kişiler arası ilişki gerektireceğini anlamıştım. Joe Sidor, Ulaştırma Güvenliği İdaresi'nden. Kaza bölgesindeki kaosun ortasında Sidor'un ilk işi uçak enkazının tamamını teşhis etmeye çalışmak. Tamam, uçaktan olduğuna eminseniz şuraya götürün. Tamam mı? Diğer her şeyi burada istiyorum. Devasa bir görev. Binalar, arabalar ve şehir bu kadar çok hasar almışken Learjet'in enkazını ayrıştırmak neredeyse imkansız. Bu uçak dünya... Soruşturmacılar erken bir gelişme kaydediyor. Uçağın uçuş verisi kaydedicisini buluyorlar. Yangından kurtulduysa neyin ters gittiğine dair önemli ipuçları içerebilir. Hava trafik kontrolünden, çarpışmadan, radardan birçok bilgi elde edebiliriz. Ama çok kesin bilgilere ulaşmak için uçuş verisi kaydedicisi uçağın nasıl uçtuğunu ayrıca bize söylesin isteriz. Bu harika. Biri gitti, biri kaldı, tamam mı? Yakınlarda olmalı, aramaya devam edelim. Ama ikinci kara kutu yani kokpit ses kaydedicisi hala kayıp. Soruşturmacıların onu bulması gerek. Hem de hızla. Hükümetin iki kilit üyesinin şüpheli ölümüyle karşı karşıya olan devlet başkanı Felipe Calderón her hamlelerini bizzat izliyor. Hatta Meksika Devlet Başkanı Calderón'u en az 3-4 defa bilgilendirdim. Özel yardımcısıyla her saat olmasa da her gün haberleşiyordum. Kanıtlamak istediği şeylerden biri, bunun uyuşturucuyla ilgili bir saldırı ya da siyasi bir suikast olmadığıydı. Başkan Felipe Calderón bu olayla çok ilgileniyordu. O yüzden bununla uğraşan soruşturmacıların üstündeki baskı kesinlikle muazzamdı. Cevap bulmak zorundaydılar. Hem de hızlıca. Soruşturmacılar kayıp ses kaydedicisi arayışlarını yoğunlaştırıyor. Tamam, aradığımız şey bu. Ama aklınızda bulunsun, artık turuncu olmayabilir. Böyle bir yangında yanıp kararmış olabilir. Tamam, gidelim dağılalım. Herkes neye benzediğini bilsin diye fotoğraflar getirmiştik. Ama şunu söylemeliydik. Bu fotoğraflarda turuncu ama kahverengi, siyah ya da ezilmiş olabilir. Uçak soruşturmacıları enkazı araştırırken FBI patlayıcı kalıntısı için testlere başlıyor. Uçağa bir bombanın düşürdüğü delili için. Ama test edecek çok fazla enkaz olduğu için kesin bir cevap almak kolay olmayacak. Kokpit ses kaydedicisi için yoğun arama sonuç vermiyor. Ta ki göz ardı edilen kararmış bir enkaz parçası bir soruşturmacının gözüne takılana dek. İlginçti çünkü olay yerinde olduğumuz zaman boyunca cihazın oradan geçip durmuşuz. Ama kahverengimsi siyah olduğu ve yan döndüğü için bence başta onu tanıyamadık. Bakalım burada ne var? Buradan en az 10 defa geçmişimdir. Meksikalı soruşturmacılar kutuların başkent Washington'a gitmesine eşlik edecek. Orada Ulaştırma Güvenliği İdaresi uzmanları önemli verileri kurtarmak için ellerinden geleni yapacak. Bizim Ulaştırma Güvenliği İdaresi'ndeki gibi kayıt cihazı laboratuvarlarımız onlarda yok. O yüzden kutular bulunduğu zaman Washington DC'ye getirilecekleri gerçeğini kabullenmişlerdi. Bu da ne böyle? Kaza bölgesinde bir arabanın tavanına saplanmış bir kanat, Sidor'un kayda geçirmesi gereken düzinelerce enkaz parçasından biri. Sağ taraf. Sağ kanadın ucu. Uçak yere tek parça mı indi yoksa havadayken mi parçalandı öğrenmek istiyor. Havada parçalanması muhtemelen bombaya işaret edecek. Evet, burası burnu. Uçağın tamamı burada. Havada parçalanmış olması mümkün değil.
Sol kanat ucu, sağ ve sol yatay stabilizatör ve dikey stabilizatör bizdeydi. Bu da bize uçağın tamamının kaza bölgesine vardığını söylüyordu. Enkazın yerde o kadar sıkı biçimde toplanmış olması, uçuş sırasında bir patlama olduğu fikrine karşı gerçekten güçlü bir delildi. Meksikalı ve Amerikalı soruşturmacılar birlikte rahatlayıp iç çekiyor. FBI'ın test sonuçları bulguyu doğruluyor. Evet, kapatmam gerekiyor. Bombaya dair bir delil yok. FBI, uçağın çeşitli parçalarından, hatta park etmiş arabalardan ve binadan bile numuneler aldı. Ama hiçbir patlayıcı cihaza dair iz bulamadılar. Ama enkazın düşüş şekli uçağın nasıl yere indiğine dair kafa karıştırıcı bir detay sağlıyor. Anladığımız kadarıyla yere çarptıklarında uçak batıya gidiyormuş. Havalimanından uzağa, şu yöne uçuyormuş. Peki niye ters yönde uçuyorlar? Uçağın Meksiko City'ye geleceğini biliyorduk. Uçak yere çarptığında fark ettiğimiz ilk şey aslında havalimanından uzaklaşmakta olduğuydu. Learjet trafiğin yoğun olduğu saatte Meksiko City'nin ortasına düştü. Soruşturmacılar tuhaf uçuş rotasını açıklayabilecek bir şey görmüş birini bulmayı umuyor. Yani havadayken hiç görmediniz mi? Ama şansları yaver gitmiyor. Tanıklar sadece çarpışma anını ve sonrasındaki dehşet verici olayları tarif edebiliyor. Kimse neler olduğunu ve patlayan şeyin ne olduğunu bilmiyordu. Çünkü galiba birden fazla patlama olmuştu. Uçak 2 defa patladı. Sonra arabalar da tabii. Kaos dolu bir durumdu. İnsanlar paniğe kapılmıştı. Neler oluyor diyorlardı. Bir an yön değiştirip düşmeden önce uçağın nasıl uçtuğuna dair kimse soruşturmacılara bir şey söyleyemiyor. Soruşturmacılar olarak kazanın burada olmadığını söylüyoruz. Bu sonuçtu. Hatta yere çarpma havada gerçekleşen kazanın sonucuydu. Havada olduğu için uçuşun o kısmına tanıklık eden kimse yoktu. Soruşturmacıları hayal kırıklığına uğratan bir aksaklık. Meksika'nın başkentindeki gizemli kazayı açıklamak için üstlerindeki baskı daha da artıyor. Devlet cenazesinde Meksika Devlet Başkanı Meksiko City'yi ateşe veren ve ülkeyi derinden sarsan hava kazasının kurbanlarını onurlandırıyor. A varios servidores públicos mexicanos. Al licenciado Juan Camilo Mourinho Terrazo, secretario de Gobernación, así como a sus destacados... Başkan Felipe Calderón iyi bir arkadaşını, yetiştirdiği birini ve hükümetin 2 numaralı adamını kaybetmişti. O hüzünlü an, 16 kişinin öldüğü kazanın hala bir açıklaması olmadığını hatırlatıyor. Kurtulanlarsa ne kadar şanslı olduklarını hatırlıyorlar. Hayatta olduğum için suçluluk duydum. Çünkü başka birçok insan ölmüştü. Ve ölen ben de olabilirdim. Peki ben niye kurtulmuştum da caddede yanımda olan insanlar kurtulamamıştı? Başkent Washington'daki Ulaştırma Güvenliği İdaresi laboratuvarında bütün gözler uçağın uçuş verisi kaydedicisinde. Önemli ipuçları ve uçuşun son anlarında tam olarak ne olduğunu açıklayan veriler içeriyor olabilir. Uçuş verisi kaydediciler her an binlerce farklı veri barındırabilir. Kontrol girdileri, kontrol yüzeyleri, hız, sıcaklık, basınç, bir soruşturmanın bakmak isteyeceği hemen her şey buna dahildir. Teknisyenler bütün verileri indirmeyi başarıyor. Ama soruşturmacılar kara kutunun kazayı çözmede hiç yardımı olmayacağını çabucak anlıyor. Bilgi 2 yıldan daha eski. Kaydedicinin çalışması kazanın olduğu uçuştan uzun zaman önce durmuş. Kazanın olduğu uçuşa dair hiç kayıt olmadığı haberini alınca büyük hayal kırıklığına uğradık. Learjet'in neden ters yöne uçtuğunu anlamayı umuyorlarsa, soruşturmacıların yeni bir stratejiye ihtiyaçları var.
Meksiko City'nin finans bölgesinin içine ve etrafına yerleştirilmiş güvenlik kameralarına başvuruyorlar. Soruşturmacılar için şehir ortamının avantajlarından biri etrafta birçok kamera olmasıdır. Evet, bu kameralardan biri doğru yöne bakıyor olmalı. Etraftaki bütün binalarda mevcut olan bütün videoları bulun dedik. Düşük bir ihtimal ama bir kamera Learjet'i uçarken görüntülemiş olabilir. Tanıklar ve hafızaları iyidir ama kesin değildir. Diğer yandan video bizim için çok önemli. Özellikle de elimizde hiç uçuş verisi yoksa. Sonraki. Sidor, kumarın sonuç vermesini umuyor. Videoyu kare kare tarıyor. Kazadan hemen önceki kritik saniyelere odaklanıyor. Sonraki. Kameraların çoğu yere dönük. Sonraki. Uçağı göremeyecek kadar aşağıda. Evet, işte parlama. Uçak yere çarpıyor diye düşünüyorduk. Ama sonra kaza bu değil. Aramaya devam etmeliyiz diyorduk. Nihayet şanslı bir gelişme. İşte orada. Çatıdaki bir helikopter pistinin kamerası uçağın çarpışmadan hemen önce kısa bir görüntüsünü almış. Bunu netleştirebilir miyiz? Uçağın düşmekte olduğu görülüyordu ve burada bir şey bulduk dedik. Bundan emindik. Video, uçağın son derece dik bir dalışa geçtiğini ve havada rotasını tersine çevirdiğini gösteriyor. Ama uçağın bir anda yön değiştirmesine neyin sebep olduğunu göstermiyor. Bir an kontrollü şekilde havalimanına gidiyorlar. Sonra aniden havalimanına zıt yönde dalışa geçiyorlar. O kadar hızlı nasıl dönülür onu bile bilmiyorum. Bu yönde geldiğini biliyorduk. Sonra bir anda şu yöne doğru gitmeye başladı. Oraya nasıl gider? Bir uçak uçarken otomatik olarak dönüp aşağı inemez. O yüzden uçağın o konuma gelmesi için ne olması gerektiğini belirlememiz gerekiyordu. Soruşturmacılar uçağın kontrol yüzeylerinde bir sorun olup olmadığını merak ediyor. Spoilerlar sadece bir tarafta arızalandıysa bence uçağı ters çevirebilir. Yön dümeni, kanatçıklar ve spoilerlar uçağın havada hareketini kontrol eder. Onlardan birindeki bir arıza Learjet'i kontrolden çıkarmış olabilir. Bir kanattaki spoiler açılır, diğerindeki açılmazsa uçağı ters çeviren bir yuvarlanma hareketi yaratabilir. Soruşturmacılar spoilerları hareket ettiren mekanizmayı kontrol ediyor. Hidrolikle çalışıyorlar. Yani uçakta hidrolikle ilgili sorunlar mı çıkmıştı? Spoilerlar kapalıymış. Yani sebep o değil. Hiçbir arıza belirtisi yok. Ve çarpışma anında uçağın hiçbir spoilerı açık değilmiş. Soruna onlar sebep olmuş olamaz. Soruşturmacılar uçaktaki her kontrol yüzeyini teker teker inceliyor. Hepsi sağlam. Uçakta mekanik bir arıza olduğuna dair elimizde hiçbir delil yoktu. Yine çıkmazdalar. Soruşturmacılar bir hükümet Learjet'inin niye aniden rotadan çıkıp Meksiko City'ye çakıldığını anlamaya hiç yaklaşamadı. Alvaro ne yapacağız? Alvaro! Meksika hükümetinin en üst düzey yetkililerinden sürekli baskı gören soruşturmacıların ipuçları tükeniyor. Learjet'i neyin düşürdüğünü anlamak için son umutları olabilecek şeye başvuruyorlar. Kokpit ses kaydedicisine. Kokpit ses kaydedicisi sadece insan seslerini değil, uyarıları, rüzgar sesini, uçuşun o önemli anında ne olduğunu çözmenize yardım edebilecek sesle ilgili her ipucunu verir. Birkaç dakikamız var. Bana o raporu göster. Yangın ve çarpışma yüzünden biraz hasar görse de teknisyenler kaydedilen verileri kurtarmayı başardı. Elimizde uçuş veri kaydı olmadığını biliyorduk. Ama kokpit ses kaydedicisinin çalıştığını ve kazalı uçuşun kaydedildiğini duyunca sevindik. Tamam, bence yeterince bekledik, dinleyelim. BMC, hızınızı 330 kilometreye düşürün. Hızı 330'a düşürüyoruz MC.
Küçük bir uçak olduğu için sadece kokpitteki tüm sesleri değil, kabindeki sesleri de duyabiliyorduk. Herhalde yaklaşıyoruz. Kazadan hemen önceki anları dinlerken sıra dışı bir şey duymuyorlar. Onu yukarı kaldırayım mı? Hayır. Şimdilik kalsın. İçimizi rahatlatan şeylerden biri de uçağı düşürmek için kasten bir şey yapılmamış olmasıydı. Boğuşma benzeri sesler yoktu. Bir patlayıcı cihaz sesi yoktu. Bu da bizim soruşturmanın o yönüne noktayı koymamıza yardım etti. Kazaya neyin sebep olduğu gizemi devam ediyor. Flapları aç. Soruşturmacılar pilotların piste doğru alçalmasını dinliyor. Evet. Hepsi önümüzde sıra olmuş. Her şey yolunda gibi gidiyor. Ta ki Şu şeyin türbülansı. Eyvah. Duyduğumuz ilginç şeylerden biri uçuş mürettebatının türbülanstan söz etmesiydi. Ne oluyor? Alvaro! Tamam, galiba sorun burada başlıyor. Neredeyiz? Yere çarpmasına 14 saniye var. Learjet şiddetli ve dengesiz bir hava öbeğiyle karşılaşmış gibi görünüyor. Aman tanrım! Bir anda güm, ters döndüler, yere doğru dalıştalar. Alvaro! Ne yapacağız? Alvaro! Uçuş verileri olmadan ses kaydı soruşturmacılara sadece resmin bir kısmını gösteriyor. O anda pilotların ne düşündüğünü bilmiyoruz. Hangi kontrol girdilerinin yapıldığını bilmiyoruz ama kokpitte ne yapacaklarına, uçağı dalıştan nasıl kurtaracaklarına dair kafa karışıklığı olduğu çok belliydi. Neye uğradıklarını şaşırmış gibiler. Alvaro! Ne yapacağız? Alvaro! Bana ver! Bana ver! O sesi duyup sonucun ne olacağını bilerek kendimi onların yerine koyuyorum da dehşet verici olsa gerek. Sen de Alvaro! Kurtarmaya çalışmışlar, yeterli olmamış. Çok az zamanları varmış, yükseklikleri çok azmış. Hayır! Normal bir uçak geliyor, sonra nispeten hızlı şekilde kontrol kayboluyor. Hiçbir mekanik arıza delili yoktu. Ne düşünüyorsunuz? Kuyruk türbülansı mı? O yüzden kuyruk türbülansı ihtimalini gerçekten değerlendirmek zorundaydık. Kuyruk türbülansı, kanadın üstündeki düşük basınçlı havanın yüksek basınçlı havayı yukarı çekerek uçağın arkasında dönen bir girdap yaratmasıyla oluşur. Bir uçak uçarken her kanat ucunda küçük bir yatay hortum oluşur. Buna kanat ucu girdabı denir. Güçlü girdaplar havada dakikalarca kalıp diğer uçaklar için görünmez bir tehlike yaratabilir. Daha küçük bir uçak düşük irtifada bu dönen hava sütunlarına girdiğinde kontrolden çıkıp saniyeler içinde yere çakılabilir. Aynı rotada giden uçakların daima aralarında 8 kilometre bırakmaları öneriliyor. Çok yaklaşmaları ölümcül olabilir. Meksika hükümetinin Learjet'ini gökyüzünden neyin düşürdüğünü belki de kuyruk türbülansı açıklayacak. Soruşturmacıların uçağın piste yaklaşmasıyla ilgili daha çok şey bilmesi gerekiyor. O akşam görevde olan hava trafik kontrolörüyle konuşuyorlar. Hava trafik kontrolörünün en önemli görevlerinden biri gelen uçakları ayırmak, birbirlerinin kuyruk türbülansına girmesinler diye aralarında güvenli bir mesafe bırakmaktır. Kontrolör o akşam çok fazla trafikle meşgul olduğunu söylüyor. VMC, hızınızı 330 kilometreye düşürün. Kalabalık saat olduğunu hayal edin. Ülkenin her yerinden gelen uçaklar yığılmış, sıkışık bir zaman. Hava trafik kontrolörlerinin maaşlarını gerçekten hak ettikleri bir zaman. VMC, lütfen sola dönün ve 410 kilometre hızı koruyun. Saat 18.30 civarında kontrolör Learjet'i çok daha büyük bir uçağın arkasında sıraya almış. Lear 45'in tam önünde bir Boeing 767 piste doğru yaklaşıyormuş. Trafiğe denk gelmişiz. Ama bir sorun vardı. Lear 45 sıradaki yerini korumak için gereken hızda gitmiyordu. Kontrolör her uçağa ne kadar hızlı gitmesi gerektiğini, hızlanmasını ya da yavaşlamasını söyler.
aradaki mesafeyi korumak için her pilotun bu isteklerin her birine uyması çok önemlidir. VMC, 410 kilometrede misiniz? Mürettebat iniş sırasına girdiğinde kontrolörün onlara 410 kilometreye hızlanmalarını hatırlatması gerekmiş. Hızı arttırıyoruz. Şimdi hızı arttırıyoruz. Birkaç dakika sonra Learjet 45 çok hızlı alçalıyordu. Önce çok yavaş gidiyorlardı. Sonra çok hızlı gitmeye başladılar. Görünüşe göre mürettebat kontrolörün talimatlarına çok dikkat etmiyormuş. Kazayı bu açıklayabilir miydi? Pilotların dikkatsizliği kokpitte ölümcül bir hataya mı yol açmıştı? Ne oluyor? Soruşturmacıların Learjet'in 767'ye tam olarak ne kadar yaklaştığını öğrenmesi gerek. Kazadan önceki son anlarda hava trafik kontrol radarındaki veriyi analiz ediyorlar ve şaşırtıcı bir şey keşfediyorlar. Aradaki mesafe ideal değil. Ama sorun yaratmaması gerek. Görünüşe göre Learjet hiç 767'nin türbülansına girecek kadar yaklaşmamış. Önlerindeki 767'ye yaklaşmışlar ama aralarındaki mesafe 1,5 kilometre falan değilmiş. Hala 767'den 6,5 kilometre kadar uzaktalarmış. Bu kazaya kuyruk türbülansının sebep olduğu aşikar değildi. O yüzden o günde ve saatte 767'nin kuyruk türbülansının Lear 45'i neden etkilediğini anlamak için daha çok çalışma yapmak zorundaydı. Ne oluyor? Şu şeyin türbülansı. Eyvah! Çelişen deliller Lear 45 kaza soruşturmasını şaşırtıcı bir çıkmaza soktu. Kokpit kaydı olayın suçlusu olarak kuyruk türbülansını işaret ederken, radar verileri hükümet jetinin önündeki uçağın kuyruk türbülansına yakalanacak kadar yakın olmadığına işaret ediyor. Çelişkiyi çözmeye çalışmak için soruşturmacılar alışılmadık bir adım atıyor. Learjet'in önünde uçan Boeing 767'nin uçuş verisi kaydedicisindeki verileri indiriyorlar. Bir şey 767'nin normalden daha çok kuyruk türbülansı yaratmasına sebep olduysa, uçağın uçuş verilerinin bunu söylemesi gerek. Öndeki uçağın uçuş verisi kaydedicisindeki veriler, hız, flap ayarları, o uçağın ne tür bir kuyruk türbülansı yarattığına dair iyi bir ipucu verir bize. Ama veriler beklenmedik bir şey sunmuyor. Görünüşe göre 767 normal miktarda kuyruk türbülansı yaratıyormuş. Soruşturmacılar yapbozun bir parçasını gözden kaçırıyor. Sonra hava durumuyla ilgili hesaba kattıkları ek bir bilgi her şeyi değiştiriyor. Kuyruk türbülanslarının bir boyutu da o anda mevcut olan hava durumunu anlamaktır. 767'nin kuyruk türbülansının normalden daha uzun süre orada kalacağını ve Learjet'i ölümcül tehlikeye sokacağını öğreniyorlar. Sebebi ise son derece sakin hava. Rüzgar türbülansı dağıtacak kadar güçlü değilmiş. Normalde sakin, rüzgarsız havanın açık gökyüzünün uçuş için harika koşullar olduğunu düşünürsünüz. Aslında kanat ucu girdapları için sakin hava daha kötüdür. Çünkü rüzgar onları bölüp masum parçalara ayırmaz. Tehlikeleri güçlü kalır. Sakin bir atmosfer vardı. Önde ağır bir uçak, arkada hafif bir uçak vardı. Bütün bu koşulların bir araya gelmesi, arkadaki Lear 45'in 767'nin kuyruk türbülansına girmesine sebep olmuştu. Mürettebat önündeki 767'yi görebiliyordu. Dönmeye başlıyor. Yani bizden 8 kilometre uzakta. Ama hala güvenli mesafede olduklarını düşünerek yanıldılar. Kokpit penceresinden bakınca önünüzde minik bir nokta görürsünüz. Sadece göz kararıyla o uçağın ne kadar yakında olduğunu anlamak neredeyse imkansızdır. Yukarıdan gelen bir balyoz gibi kuyruk türbülansı küçük uçağı vurup onu ters çeviriyor. Kuvvetli bir güçtür ama içine girmeden önce ona çarpmak üzere olduğunuzu fark etmezsiniz. Havadaki yön değişimini bu açıklıyor. Ne yapacağız? Uçak varil gibi yuvarlanmış ve sonra düzelirken kurtarıyorlarmış. 1000 ya da birkaç bin feetleri daha olsaymış, uçağı kurtarmayı başarabilirlermiş. Hayır! Alvaro!
O noktada çoktan işin içindeler ve zamanları yok. Zamanları yok. Öleceklerini fark etmek için bile çok az zamanları var. Sakin bir gündeki güçlü kuyruk türbülansı artık kazanın muhtemel sebebi gibi görünüyor. Ama soruşturmacıların içine sinmeyen bir şey var. Üst düzey hükümet yetkililerini uçurmak üzere güvenilen bir mürettebatın neden daha temkinli olmadığını merak ediyorlar. Özellikle de o akşamki durgun rüzgarlar düşünülünce. Soruşturmacılar bunun muhtemelen bir kuyruk türbülansı vakası olduğunu fark edince büyük soru şuydu: önlerindeki uçağın kuyruk türbülansına girecek kadar nasıl yaklaştılar? Başarılı bir alçalmanın anahtarı uçağın hızını ve irtifasını kontrollü şekilde azaltmaktır. Trafiğin zirve yaptığı bir saatte yoğun bir havalimanına gelirken fazla hata payınız yoktur. Beceriksizlik edemezsiniz. Ne yaptığınızı bilmek zorundasınız. 767 güzel ve dengeli şekilde iniyor. Şimdi de Lear'a bak. 767'nin son alçalışını Lear 45'inki ile kıyaslayınca iki farklı pilotluk tekniği ortaya çıkıyor. Burnu yukarı kaldırayım mı? Hayır, şimdilik kalsın. Basamaklı yaklaşımı kullanıyorlar. Learjet eşit olmayan basamaklar halinde alçalıyor. İrtifa kaybetmek için aşağı doğru hızlanıyor, sonra yavaşlamak için düz uçuşa geçiyor. Önlerindeki 767 piste doğru düzenli bir eğimle alçalıyor. Bir pilot uçağın kontrolüne sahipse aynı anda hem hız hem de irtifa azaltabilir. Tam kontrolde değilse ya birine ya da diğerine odaklanır. Learjet pilotları ne hızlarını ne de irtifalarını başarıyla kontrol edebildi. İşte hız sabitlendi. Tamam. Önlerindeki uçağa doğru çok hızlı uçtular ve çok aşağı indiler. Flapları aç. Doğruca ölümcül girdabın içine. Geri çekilip hava trafik kontrolünün onlardan istediği hava hızlarını korumuş olsalardı bu yaklaşma sorunsuz giderdi. Aman tanrım! Hava trafik kontrolüne dikkatinizi vermiyorsanız, hızınıza dikkatinizi vermiyorsanız işler çabucak kontrolünüzden çıkabilir. Ne yapacağız Alvaro? Tekrar dinleyelim lütfen. Mürettebatın nasıl böyle kritik bir pilotaj hatası yapabildiğini soruşturmacıların öğrenmesi gerekiyor. Kokpit ses kaydı onları cevaba yönlendiriyor. Şimdi sonuna kadar dikey navigasyona mı gireceğiz? 12 bin gir. Uçuşun başlarında tedirgin edici bir şey duyuyorlar. 12 bin. İzin vermiyor. Ve göstermiyordu. Olması lazım. Pilotlar Learjet'in uçuş yönetim sisteminin nasıl çalıştıracaklarını bilmiyor gibi. Bu gerçekten çok tuhaf. Uçağın kritik işlevlerinin çoğunu kontrol eden bir sistem bu. Uçaklarının kontrollerinin kafalarını o kadar karıştırmış gibi görünmesi çok çarpıcı. Bu adamlar hangi kolun neye yaradığını, hangi kadranın ne anlama geldiğini çözmeye çalışıyor. Bir videoyu kutudan yeni çıkarıp onu nasıl programlayacaklarını çözmeye çalışıyor gibiler. Tamam, yeterince dinledim. Bu keşif soruşturmacılar için rahatsız edici yeni bir soruna yol açıyor. Hangi pilot uçağını nasıl programlayacağını bilmez ki? Tamam, bakalım ikisiyle ilgili neler var. Soruşturmacılar iki Learjet pilotunun çalışma kayıtlarına bakıyor. Pilotların kokpitteki yetersizliğini açıklayabilecek herhangi bir şey arıyorlar. Bu da ne böyle? Uçak için pilot sertifikalarında uyuşmazlıklar görüyorlar. İmzalar eksik. Learjet 45'in hem pilotu hem de yardımcı pilotu için tip sertifikası evrakına bakınca eksik imzalar veya eksik formlar vardı. Bu adamların tip sertifikalarını nasıl aldığı konusunda bir bitiniği var gibiydi. Kaptan Oliva'nın uçuş eğitmenini bulmaya çalıştıklarında Tahmin edeyim. Eğitmenden iz yok. herhangi bir eğitim alındığına dair kanıt bulamıyorlar.
Bunun hükümetin öyle yüksek bir kademesinde olduğunu duyunca çok şaşırdık. Başkan değilse de başkan yardımcısı sayılabilecek biri eğitimleri ve geçmişleri sorgulamaya çok açık pilotlarla uçuyordu. Soruşturmacılar daha fazla düzensizlik var mı diye bakıyorlar. Kaptan Oliva'nın tüm uçuşlarını kaydettiği seyir defterini inceliyorlar. Uçuş okulunu arar mısın? Kaptan Oliva'nın eğitim aldığı uçuş okuluyla iletişime geçiyorlar. Aldığını iddia ettiği eğitim uçuşlarının birçoğunun hiçbir zaman gerçekleşmediğini öğreniyorlar. O bilgiyi veren uçuş okulu, onun uçağı yönetmesiyle ilgili kesinlikle bazı sorunlar olduğunu görmüş. Soruşturmacılar şoke edici bir sonuca ulaşıyor. Meksika hükümetinin Learjet'ini komuta eden pilot bir sahtekarmış. Bir pilotun kendine sahte yetki belgesi çıkarması akıl alır gibi değil. Senin uçurduğun bir uçak bu. İçinde sen varsın. Senin hayatın da tehlikede. Uçak uçurmak için gerçekten yetki belgen olsun istersin. Bu adamlar kesinlikle sahtekarmış. Alvaro Sanchez ve onun yetkinliği konusundaki gerçek de aynı derecede şok edici. Bir Learjet 45 eğitim ekibinin üyesi ve eğitmen olma iddialarının da sahte olduğu kanıtlanıyor. Bu insanlar belli ki kestirmeden gitmeyi çok seviyorlarmış. Uçurmayı bırakın, içinde olmaları bile gerekmeyen bir uçağı uçurmak için bir tür yolsuzluktan faydalanmışlar. Herhalde yaklaşıyoruz. Pilotların kendi sahtekarlığı ve aldatıcılığı nihayetinde onları halledemedikleri bir duruma soktu. Burnu yukarı kaldırayım mı? Hayır, şimdilik kalsın. Yüksek riskli koşullarda zorlu bir alçalış sırasında kendilerini kontrol etmeyi bilmedikleri güçlü bir jetin içinde buldular. Hepsi bir araya gelince ölümcül bir sonuç doğdu. Çok sorumsuzca. Sorumsuzca çünkü o noktada kendini tehlikeye atıyorsun. Uçurduğun insanları tehlikeye atıyorsun. Güvenlerine ihanet ediyorsun. Kaza sonrasında Meksikalı yetkililer Learjet pilotlarına sahte eğitim belgeleri verdiğinden şüphelenilen 2 uçuş okulunun lisansını askıya alıyor. Bu kazadan sonraki önerilerden biri, bu tür uçuşlar için daha çok yetkili denetimi sağlanmasıydı. Çünkü bu önemli siyasi şahısların güvenli uçması için mümkün olan en iyi uçuş mürettebatına, en iyi uçağa, en iyi operasyona sahip olması gerekiyordu. Ülkenin en önemli insanlarını uçurma işi gerçekten cazip görünmüş olabilir. Bu da eğitimlerinde ve yetki belgelerinde kestirmeden gitmeye değeceğini düşünmelerine ama bedeli gerçekten çok ağır oldu.